متابعينا مرحبا بكم معنا في برنامجكم كومنتير اسبوع جديد وحلقه جديده. هاد لا سيمين هادي غادي يكونوا معايا شباب اللي غادي نناقش معاهم لو سوجي ديال الانتقام الاباحي. وهاد الشباب اللي بغيتكم تعرفوا هو انهم من واحد الحركه سميتها ديها فراسك اللي كتحارب هاد الظاهره هادي واللي عندها لانفي باش انها تحيد هاد الطريقه ديال الانتقام اللي كنشوفها غير سامون في ريزو سوسيو واللي باغا تنقي شويه المجتمع من بعض العقليات اللي كتحاول انها تشوه صوره البنات وتبتزهم بطريقه اللي هي شويه خايبه. اليوم معايا صوفيا وسيمو اللي هما من هاد الحركه هادي اللي غادي يهضروا لينا على شويه على الانتقام الاباحي, شنو هو على لاكسيون دياله لاكسيون ديالهم, شنو الهدف ديالهم وشنو الافكار ديالهم. مرحبا بكم معنا. الله يبارك فيك. Merci beaucoup. Donc, je vous laisse le temps de vous présenter. Dabik Sofia, c'est qui Sofia? Je nous quête dire. Ok, donc, je m'appelle Sofia, je suis dans un tout autre domaine, en finance. Ok. Où ma passion, il y a tout ce qui est engagé socialement, on va dire. Donc, voilà, j'habite entre Rabat et Montréal. Et voilà, je crois que j'ai fait le tour. Merci beaucoup, Sofia. Tu as accepté de passer avec nous. Donc, je passe à Simon. Présente-toi. Je suis Mohamed Kirito, j'ai 23 ans. Je suis étudiant en management. J'habite à Rabat. Et voilà, et récemment, j'ai décidé de m'engager et parce qu'à un moment donné, ça fait que je suis en train de faire le futur. ديال المغرب دونك مع هاد لا سوسيتي هادي بحال هكا دوكو جو مي سوي دو فريمون انغاجي اي ديرو شي حاجه باش نحرفو. ميرسي بوكو تانتا سيمو. دونك جو ديمار دون لو ديبا. ما كرهتكمش في الاول تقولوا ليا شنو هي ديها فراسك, علاش فوزافي ديسيدي دو كريي هاد لاكسيون هادي, ديروا هاد لاكسيون هادي وتسميوها ديها فراسك. نبقى معاك سيمو ابري جو سويتش ديزولي فيغ صوفيا. دونك سيمو بارل موا شويه. او فيت هاد لاكسيون هادي ديها فراسك ما فيت بانت ابري كو كانوا طلعوا بزاف ديال لي باج ولاو بزاف ديال لي موفمون. او فيت تي افي دي فاغ كانوا كيجيو اللي كيانسيت على ان وكيانسيت الشوها واكسيتيرا وبداو كيكثروا بزاف في رمضان. اي ديك الساعات اون ايتي ان تران دو بارلي انايا وصوفيا وهدى وسا نوزا رابلي كو حنايا ملي كنا صغار جوغ 2011 بحال هكايا كنت حنا اون كونيو لا ميم شوز, زعما عشنا لا ميم شوز فيسبوك اكسيتيرا. اي ابخي تبين لينا كوم كو داكشي ما عمرو ما تبدل, داكشي اللي كان هادي 10 سنين مازال هو النيت جا ديال ديك ديال تحلوا دي باج وي كل باج في مدينه اكسيتيرا اكسيتيرا. هادشي ما 10 ans ابري ما عمرهم شي واحد ما لقى لي الحل, ما عمرها ما دات لي شي حاجه. اي دان اوت كوتي لي فيكتيم ديال هادوك لي باج ديال 2011 راه مازال دابا ايزون سوفر مساكن. اي فوالا سي فني بحال هكا, سي فني بحال هكا دان كونستا دابور هكا ديالنا بيناتنا كنهضروا. Puis après, je suis venu à la victime et c'est une manière qui me dit un peu que ça a été fait parce que je voulais que une victime elle est suicidaire ou qu'elle a des pensées suicidaires ou des choses. Ça devient impossible de faire ça. Bien sûr. Donc voilà, du coup, on a commencé d'abord. Enfin, on a commencé à signaler les pages par la cabinet, non? Quand on signale les pages, non, donc, on a juste oui. Mohamed, donc je vais te demander de t'arrêter là. حيتاش غادي نرجع معاك شويه من بعد على شنو درتو اكزاكتومون في اترافير لاكسيون ديالكم ونمشي عند صوفيا. صوفيا جامغي بيان زعما تقول لي علاش ديها فراسك لو هاشتاغ لو موفمون افيك لو هاشتاغ ديها فراسك اي با شي حاجه اخرى. دونك علاش اختارينا لو هاشتاغ ديها فراسك؟ حيت اون كونسيديري كو لوريجين ديال هاد الظاهره اللي كنحاربو سي بوكو بلو بروفون وجاي من واحد
لي فيس كاينين في المجتمع ديالنا اللي هما تبرقيق ثقافه الشهره ثقافه الكره وكل واحد تيديها جوستمون ما تيديهاش في راسه حنا عندنا بزاف الناس كيتشفاو في, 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 في الاخرين باغ اكزومبل الام اللي تقول واش شي اخرى بنتهاش كدير واش انا بنتي مربيه ايتو ايتو اي وهاد الظاهره ديال بوبليي لي فوتو بيرسونيل دي زوت ولا تبقى tu prétends ça باغي تنقي المجتمع باسكو سي سكيل يا في بوكو دو باج يقولوا لك حنا باغيين نقيو المجتمع وي جو بونس كو لا في او ميم اي ان فيت انت شكون باش تنقي المجتمع انت ما حتى واحد ديها في راسك جوستمون اي با لا باش وني با لا باش نعذبوا بنادم حيت هاد ينقيو المجتمع لي جو سي ان بريسيزي سي با فورسيمون تصاور فريمون اباحيه parfois راسي تاخذوا تصويره عاديه ديال شي بنت الا تلقاها في فيسبوك جونغ البنت جالسه في الجرده ديالها و تيلصقوا لها دي فوس فوتو اباحيه وسهل اليوم في 2020 avec le photoshop سي وي avec photoshop ou la rêve sur internet écrit femme nue là c'est très facile à trouver ou du coup c'est pour ça qu'on a choisi Smia hashtag DHFRAS d'accord c'est clair Sophia donc j'aimerais bien savoir شنو هو الانتقام الاباحي اللي كلشي كيهضر عليه بزاف ديال الناس sûrement سمعوا به récemment mais اللي بغيت نعرف هو شنو هو الانتقام الاباحي وامتى لا بيرسون تعرف راسها بلي هي ضحيه هاد النوع هذا ديال الانتقام اوكي ديجا الا شي واحد نشر شي تصويره ديالك ولا معلومات شخصيه ديالك بلا تو كونسنتمون راك شي فيكتيم دو زعما راك ديجا راك القانون معاك ديجا باش نكونوا واضحين ce n'est pas possible الا كنتي شخصيه بوبليك بحال بايلا انا كنت ممثله و جو مونطر مون ايماج لي بوبليك ديجا دو باز وصورتيني في الزنقه خديتي التصويره ديالي ومشيتي نشرتيها في انستغرام اوكي زعما ما عندي ما نقول لك ولكن انا ان طونك بيرسوناج بريفي سي تو بوبلي دي فوتو ولا معلومات شخصيه ديالي بلا مون كونسنتمون راه ما عندكش الحق القانون معاك فان ابري الانتقام الاباحي كاين دو حنا داكشي اللي تنحاربوا باش نفسر للناس عندنا دو تيب عندك لو كلاسيك لو كلاسيك ليكزامبل فار هو شي بنت صيفطات شي تصويره ان بو بيرسونيل لسون كوبان وتفارقوا وبغاين ينتقم منها تياخذ داكشي وتبغي تهددها ولا تيدير لها دو شونطاج تقول لها جوفي بوبليي داكشي ولا غادي نشوهك عند عائلتك حيت عارف الثقافه ديالنا ديال الشرف ووالديك ما خصهمش يعرفوا اكسيتيرا اكسيتيرا و عندك لا دوزيام بارتي هي اللي قلت لك اميمه بارفو سي تصويره عاديه وي مانيبول لانفورماسيون سي دلا ديفاماسيون بو جو بونس كو سي كلير نتوما ان طون كاكسيون كو موفمون محمد فاش كيجي عندكم ان كا فحال هكا بغى يعاود لكم لو بروبليم ديالو شنو كديروا ليه شنو كيفاش كتعاملوا معاه او ان فيت حنا في نوت باج انستغرام لا باج انستغرام ديالنا باردون Et nous sert pas à rendre à le mouvement à communiquer là-dessus, mais c'est aussi une cellule d'écoute parce que s'il y a une victime de ça, voilà, pour n'importe autre chose, elle peut venir en parler. Elle a quelqu'un d'actif et Khadrijaouba et Drama. Ça, c'est dans un premier temps. Si une victime, par exemple, elle a besoin d'un soutien psychologique, c'est-à-dire un professionnel ou la brasse. باش مثلا ترفع دعوى بهذيك السيد اللي ديك السيده اللي كتصوب لها شي حاجه لا بامبورت تمايا كنوجهوها لواحد لاسوسياسيون فما عندناش بارتناريا اوفيسيال معها مع هاد لاسوسياسيون هذيك كتعاوننا دوكو ماما هذا دوكو كنوجهوها لها سي لاسوسياسيون التحدي بور ليغاليتي لا سيتويانتي لا تيك هي ان فيت اللي كتكلف هاد لو جور دو كا هذا كونكريتمون D'accord, c'est parfait. Donc, vous leur offrez de l'accompagnement, de l'orientation et tout. Exactement. C'est clair. Sophia, je voudrais savoir ce que le genre de témoignage que vous avez et qui les choque à vous. Je voudrais dire. Il y a des témoignages, mes chéris, qui m'ont choqué. Genre, il y a des témoignages, mais tu ne peux pas dormir en tant qu'être humain, mais tu ne peux pas dormir. عندك لو شانتاج واحد البنت هذيك اللي كانت تتهدد بالاغتصاب مو سا ما شوكي تيقول لها تعاودي تصيفط ليا دي نيوز ولا مهم تيقول لها شنو غادي نجي نغتصبك كليرمون aussi une autre vague je tiens à le dire une autre vague de messages il y en a eu plusieurs comme ça les sdmoniana c'est des gens des filles
qui ont été victimes de viol. Et des victimes de viol, ils sont rhum, les violeurs d'Yalhom. C'est horrible. Ou c'est des rhum chantage. Sauf que le bnet, c'est une ktermen tuera tchrj. Ouais, il a son mishak le mouma, ils sont à l'origine de quelque chose. Que le vrai problème, elles ont été victimes de viol. Anna Hachi, genre, il y en a eu plusieurs. C'est machi une ou deux, mais il y en a eu plusieurs. Et moi, c'est des trucs, les j'adhère pas dans ma tête. C'est des trucs, les Sidmoni, vraiment, vraiment profondément, Sidmoni. On essaye, Kimagel Simon, on essaye de leur offrir une écoute. On essaye de... Mais certaines personnes qui ont vraiment besoin de parler, déjà, on leur donne même le numéro personnel. On a envie de leur parler, on a envie d'être là. On a de base, machi jmaïa, machi mohamien. On a de base, on est des amis. On est tous dans le domaine business, quoi. Finance, management, marketing pour Rouda. Mais on essaye de humainement, on essaye, mais à deux moments, les trucs, on a les demandes, etc. Surtout à de la partie des viols, on a beaucoup ma bras de familial. Je me dis humainement, c'est ça. Il y a aussi, excuse-moi, Sophia, il y a aussi des cas, des pensées suicidaires qui ont tenté Oui. Oui, Hado, juste, tu veux que je le répète? Oui, Hado, c'est clair que Hado, c'était un des déclencheurs. Hado, باش نبداو الحركة, حيت نسى تشوف شي بنت تقول كان باغي نتاحر. انا ما بقيتش قادره حيت خصنا نعرفوا ونفهموا بان هاد البنات يعيشوا في واحد الرعب وفي واحد الخوف با بوسيبل راه ما تينحسوش كيبكيو 24 ساعه 24 راه تيجيو لينا دي ميساج كل نهار حنا اون ريبون توجور ا طول موند زعما واخا شي مرات اون بو بران دو طون باسكو اون ريسوا بوكو بوكو دو ميساج ولكن كنجاوبوا اي جو بو تو دير كو راه سون توت ديبري سون توت ان ديبريسيون كاملين خايفين كاملين كيبكيو كاملين عايشين في واحد الحاله راه سي با بوسيبل دونك وي كاين اللي باغي ينتحر اي سي مالوروس نقول لك وي سي بلوس كو مالوروس سي يا با دو مو بان اسبيرون ان شاء الله كو كافيك لو طون الناس غادي يعاو ما يبقاوش يديروا بحال هذا الشيء اللي كتقدر تادي دي جون دي جون Mohamed, tu es un jeune Marocain, cheb, qui a pu te défendre à une cause qui a pris beaucoup la femme. Donc, je pense que derrière ça, il y a un joli message. Il y a une femme qui défend l'égalité, qui a pu se faire de la femme, qui a pu se faire de la femme, et qui a pu se faire de la femme. Donc, je voudrais que تهضر لي على هذا لو بوين هذا علاش شو شوزي دو ديفوندر اون كوز كي كونسيرن بلوس لا فام ان فيت فاد لو شو هذا يافي با دو فاكتور ديال لو جور واش دري ولا بنت سي سي فينو كوم سا ما ان فيت فا سي با فو اريتي دي فوا كون سي با اي فو كون بري كونسيونس En fait, la femme, elle fait partie de la société. Bien sûr. Il faut obtenir comme quoi. Subir de telles choses, après Moraha, la pression de la famille, etc. etc. Vous êtes allé à la chakafa de choix, à la gamme, les mamans c'est pourquoi il y a la moitié de la population marocaine qui est dans le mal. Les maïs, et on est d'accord là-dedans. Et à part ça, à part ça, c'était pas vraiment une cause les cultes, ça aurait pu être n'importe qui là, enfin c'était pas vraiment pour défendre la femme en particulier ni quoi que ce soit, c'est juste que voilà à un moment donné en fait, خصنا المغرب خص كل واحد فينا يشوف راسه في المرايا parce que هاد لا سكيزوفرينيا هادي اللي كاينه عندنا راه ما كاينش اللي خارج علينا قدها جو سي با ان فيت سي طافو هاد لي ما سكي سي باسي اكادير افيك اكران باغ اكزومبل شي حاجه وي سي افرو وي سي افرو وي سي افرو والناس ان فيت كيقول لك كيفاش هذاك الاب
خلى بنته ولا كيفاش المحامي ديال ديك السيد هذا كيقول هذا الشيء عادي. Je pense que c'est ta cause de telle chose en fait. خلى بنته وهذاك فوالا الا كان هو ديك المحامي كيقول داك الشيء عادي باسي باسكو مش من ديما حنا من ديما ساكتين ما كنبغوش نهضروا على هذا الشيء ديما حنا ديما ساكتين من ديما كان اون فو با ديفوند هاد لي كوز هادو بحال هكا. Je peux pas dire que كل شيء ساكت, on peut pas dire que généraliser dire que tout le monde ساكت. Mais yad كاينين الناس اللي كيهضروا على هذا الشيء مي قلال. Mais d'abord je pense que quand زعما il y a des voix زعما comme vous اللي كيحاولوا انهم يدافعوا على بحال هاد لي كوز, je pense que ça avec le temps ça va y aller. Il faut juste voir qu'elle a resté positive ou ne pas baisser les bras. Exactement. Bah, c'est et... Pardon, j'allais interrompre. Vas-y. Mohamed ou la Sofia. Ok, moi je voulais juste dire par rapport à ce que tu as dit, Oumaïma. Ouais. Effectivement, le changement subda d'abord. On ne va pas changer la société marocaine ou la mentalité marocaine en une génération. Là, c'est pas possible. C'est pas possible. Ou le kin, il a besoin d'abord. C'est pour nous et pour Ouladna ou Ouladna. Bien évidemment. Ouais. Et à force de travail, il a besoin d'abord. On initie Hachi. La prochaine génération, petit à petit, dans quelques générations, ça va se faire. Il y a encore un long chemin à faire, oui. Mais si Bnadem Igoule, qui m'a dit qu'il faut être optimiste et surtout qu'il n'est pas c'est désespéré. Moi, j'ai reçu, on a reçu énormément, après l'autre interview, on a reçu énormément de commentaires très, très. Négatif. Voilà, exactement. Peut-être que je suis avec le point là. Est-ce que les gens sont capables de faire une telle action? Absolument pas. Capables de faire cette action, cette qui défend, qui veut éviter cette intégration illégale, qui veut éviter ce genre de comportements. Ok, Anna Razine, je réponds très clairement, absolument pas. Anna, j'ai fait l'autre interview qui a été publiée sur une très très grosse plateforme. Mm-hmm. Et il y avait plus de près de 900 commentaires, dont imkin 890 qui étaient des insultes et des choses très très négatives. On a donc les gens peut-être disent merci. Ils m'encouragent encore plus à parler. Ils sont malikar harb. Et le genre de commentaire, c'est quoi? Alors que je ne sais même pas où est le problème. Alors, c'est une des commentaires, Hadou, je vais te le dire, ça me touche absolument pas, mais je vais te faire le niveau de l'un. On commence à s'ouvrir et tout. Il y a une énorme portion de la société, non? ما واهيش بزاف الحوايج كاين لي كومونتير بزاف هادو بلا ما نقولها لك او ما ماجي صافي سمعناك رجعي لكوزينتك وات سكوتي اون فام زعما اوكي انا هادو بغيت نقول لهم ميرسي كونتينيو ا فير دي كومونتير كوم سا حيت نتوما اللي كتشجعوني نبغي ندير شي حاجه في المجتمع ديالي حيت سي با بوسيبل نتوما هادوك هما اللي البيربيتو هاد الثقافه الشوهه اللي عندنا وهاد الحقره كونتر لي فام اي تو هما اللي لا كونتينيو دوك كلشي ما تيتقبلهاش ولكن بزاف كيتقبلوها وعندنا واحد التضامن انورم فنانين دي انفلونسور دي المواطنين ديالنا بزاف الناس تيبغيو تيكتبوا لنا يوميا باش يعاونونا دونك كاين لي دو فو با سمونتير كاين لي بيان سور Bien sûr. Donc, Mohamed, j'aimerais bien savoir, Zama, quel est le message qui est arrivé par journée? Quel est le cas vous avez pu Zama, contacter faire de la période, c'est-à-dire le lancement du mouvement de l'Koumeldawa? Approximativement. Approximativement. Rien que Mabine entre les victimes de les pages, avec le grand page de كانوا كيحطوا دي بيرسون اون ماس غير كوك جوري واحد 90 بحال هكاك بلا ما نهضروا على لي بيرسون اللي كيجيو كيهضروا معنا بوحدهم دونك يونا انورميمون يونا انورميمون اي لو بروبليم سي كو اون سي دي كو هادو اللي جاو هضروا معنا راه غير هادو كي اون يو لو كوراج باش يجيو هضروا معنا بلا ما نهضروا على الاخرين اللي مخوش اي اوستي Et aussi, je l'ai aussi que ça soit sur mes réseaux sociaux à moi, ma personne, les je partage quelque chose, il y a un rapport, mais le contenu, là, je sais pas. Ben, qui j'ai le débat avec des personnes, des proches à moi, et tu me dis, je découvre qu'en
C'est un grand problème. تكسر اون فيت الناس اللي اون فيت توماس خصهم يفهموا عاوتاني هاد هاد لو فينومين هذا كو لا لا انت ما كنتيش فيكتيم منه بالا ضروري غتعرف شي واحد اللي فيك سي سور كوم سي ديفونو شي حاجه اللي كتراب بزاف ديال الناس ولا اون فيت بحال الرواح لما تروح حتى شي واحد يتروح من طون اونطوغاج راه سي اكزاكتومون سا Parce que c'est tellement, tellement répandu par la con. Et d'ailleurs, en fait, il y a la petite réflexion qu'on peut se faire. Elle a maintenant un hadouk nes qui roule, brûle une roule mouchama. Derrière la chie, une roule mouchama, hête l'achlar, hête match. Non, moi, brûle une roule mouchama, bat tariqa, j'ai eu ma yab, sub, ou le cadre, ou avec un diplôme de WLR. Et moi, en fait, كنو باغين بصح ينقيو المجتمع ونبداو مثلا بهذوك اللي كيبيعوا هكا دي زغناك ولا شي اللي كيديروا دي زغناك هكا سوغ انترنيت مثلا هذوك ولا لي جيفا واي ولا شي حاجه تما دي تخوف بحال هكا كنو فريمون باغين ينقيو المجتمع اون فيت لا هما هما راه جوست عندهم واحد الغريزه عندهم دي فروستراسيون يلقاو راحتهم اون فيت في هذه القضيه هذه parce que ça leur donne accès à du contenu qui prend du chauffe-eau, ils le voient sur leur téléphone, etc. Donc, comment ça va Ça dit ça, là, gars, parce qu'ils créent le mouchama à leur façon. Et c'est ça qui est grave, c'est ça, en fait, le crash, Elina, le plus. Je pense que c'est un problème de mentalité, de background. الناس شي اللي زون فيكو شنو التعليم اللي قراو شنو المجتمع اللي ترباو فيه شنو العائله اللي ترباو فيها دونك بزاف ديال لي فاكتور كنظن انهم كيلعبوا دور في هاد في هاد لو جونغ دو رياكسيون ولا لو جونغ دو شوز اللي كدير واحد الفئه سوفيا تو فيدير كيك شوز Totalement. Et aussi, je suis hyper d'accord avec ce que tu viens de dire, c'est exactement ça. Et aussi, je tiens à le répéter parce que, pas le sujet de l'Hinafé, parce que la femme est une cible facile pour la société d'elle. La femme, d'Ima, une cible, c'est elle. Dès que elle lèche le background et tout ça, toute la caricature sociale d'elle, pour la société d'elle, je le vois de plus en plus. Je pense que plus tu deviens une femme et plus que cette kibri en tant que femme plus ça me kibri et plus je me rends compte je trouve la société c'est facile cible facile dès que alors qu'il y a des années bzaf diel hwaj li daro pour valoriser les droits de la femme zama kayen bzaf diel hwaj li daro في اطار المساواه ما بين الرجل في لي دووا دو لا فام مدونه الاسره اللي جينا نهضروا كاينين بزاف ديال الحوايج اللي داروا مي امون افي كي لو بروبليم ديال لي مونتاليتي ديال واحد الفئه ديال الناس اللي باقا كتعتقد ان المراه ما خصهاش دير بزاف ديال الحوايج وبلي خصها تبقى ديما مارجيناليزي اي تو دونك سي با سي بو بارتاجي لو ميم افي كو موا Moi, je partage exactement le même avis que toi, parce que c'est pas, c'est, je suis dans n'importe quelle société, quand tu as des problèmes sociaux de ce style, un problème social dans tous les cas, une des solutions principales, je trouve, il y a l'éducation. L'éducation, c'est là, je pense, peut donner la mentalité. Donc, wow. Dans un pays, la mentalité, c'est ce qu'on essaie de faire, sensibiliser, on ouvre, il y a quand même des problèmes. Donc, je suis totalement d'accord avec toi, Oumaïma, totalement. Tu as bien raison. Donc, à mon avis, je pense qu'il faut multiplier les efforts. Tu m'as dit, tu vois, mais je suis comme, je suis comme, وليداتهم باش يكونوا عندنا دي جينيراسيون كي سون كاباب داكسبتي لوتر كيف ما كان كيف ما كان المستوى ديالو كيف ما كان مرا راجل جو بونس كوني با سونسي جوجي كيلكان دوتر انا شو با لا زعما بور جوجي لي جون شو با لا بور دوني دي كونساي او جون مي جوست جي انفي دو بارطاجي ان ميساج بلي نو سوم توس فحال فحال زعما ا مون افي مرا راجل نو سوم توس فحال فحال اي فرانشمون جو سوي هوروز حيت يا دي فوا كوم فو دي جون كوم موا Les, qui militent pour ce genre de cause, libèrent de l'ouchal min haja. Donc, je vous laisse zama, l'occasion de dire un mot ou là, un message, la fin, l'inès, ou là,
les femmes, les victimes, les gens qui commettent ce genre de choses. Ok, moi je vais m'adresser, le kulchi en général. Oui, vas-y. Il faut qu'on soit humain, il faut qu'on t'aoune, que ce soit des problèmes ou d'autres problèmes. Il faut plus d'humanité, en participant, en s'engageant. Là, c'est notre responsabilité comme citoyen et comme réinsane, même pas citoyen. Réinsane, c'est ta responsabilité. On va tous, on a le temps de vie, on est là pour un moment. Donc, utilisez votre vie pour quelque chose de positif. C'est ce que c'est mon message. Merci beaucoup, Sophia. Donc, Mohamed. Enfin, on partage le même avis à nos Sophia, juste clair, mais c'est juste si j'ai un message on a adressé à la société, c'est en fait هذا كتقولوا حنا بلاد اسلامي وداك الشيء و هذا السلام زيانا صوم مزيان حتى هي مزيان الله يتقبل الله يتقبل ولكن راه كتنساو شحال من حاجه اللي داخله في الدين كتنساو شحال من حاجه اللي خاصنا باش نكونوا متعايشين كاملين ونكونوا متفقين ونكونوا عايشين مزيان وفي السلام كتخليو داك الشيء كامل وكتبقاو كديوها في الاخرين وكتبغيو تبدلوا الاخرين قبل ما نتوما يتبدل هادشي جاوبتو باش يتبدلوا وي il est temps je pense حتى انا je partage le même avis que vous واخا j'ai pas le droit en fait en tant que journaliste et tout je dois être neutre et tout mais ce genre de sujet qui j'ai envie de voir un Maroc meilleur un Maroc qui cool l'égalité qui cool chi fhal fhal donc merci beaucoup hit tout معايا اليوم merci Sophia merci Mohamed je vous souhaite un très bon courage ou espérons هذا الشيء ما يبقاش donc voilà متابعينا هكا نكونوا وصلنا لنهايه الحلقه ديالنا شكرا لكم حيت تابعتونا موعدنا كيتجدد بكم الاسبوع الجاي في حلقه جديده Bye-bye.